Сарра Абрамовна, Леди Мильфорд, Унеслу, Кӗтерук, Хура Чӗкеҫ сӑнарсен ярӑмӗнче хӑйӗн чӑн сӑпатне ҫухатман артист Вера Кузьмина. СССР халӑх артисчӗ, «Ылтӑн маска» премийӗн лауреачӗ. Ҫак сумлӑ ятсене пӗр чарӑнми малалла тӑсма пулать. Чӑвашсен пӗрремӗш наци театрӗнчен вӑл 5 ҫул кӑна кӗҫӗнрех. Тарӑн шыва антӑм. Ӑшӑк тесе, мерчен сапакӗсем ӑсӑп тесе. Мерчен сапакӗсем пулмарӗ, юхан юшкӑнчӑксем пулайрӗҫ. Эп пурнӑҫ пурӑнма ансат тесе, ырҫын шутне кӗме часах тесе. Ырҫын ятне илтни пулмарӗ, нушам хыҫран пӗр шит юлмарӗ. Тӑвай районӗнчи Энӗш Нӑрваш ялӗнчен Мускаври ГИТИСа кӑҫатӑпа пырса кӗнӗ чӑваш пикин пултарулӑхӗ умӗнче пуҫ таякан питӗ нумай. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтра Вера Кузьмина кинора та ӳкерӗннӗ. Совет саманинчи фильмсенче 100 ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиора чӗрӗ чун кӗртнӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн йӑли-йӗркисене ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентекенӗ те пулнӑ. Ахальтен мар артистсем те, чылай чӑваш ҫынни те ӑна тӑван анне пекех йышӑннӑ. Хамӑр хула татах та ӳстӗр, ҫитӗнтӗр. Хулара лайӑх ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнччӑр. Вера Кузьминична халӑхран ӗмӗрлӗхех уйрӑлчӗ пулин те унӑн пехилӗпе ирттерекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем чунне, вӑйне парса тӑрӑшнӑ пархатарлӑ артист ҫинчен аса илтерсех тӑрӗҫ. Вера Кузьминапа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 11 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен сывпуллашӗҫ. Пурнӑҫра ҫынна ҫавах та каҫарма пӗлмелле. Чунра усал шухӑш пулмалла мар. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова.